Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó, mor aziz bái ókkol? Allah subhanahu wa taala sóhi salamat rakók. Yiántun 2 minit 1 sekend kilip yián abar dóijjama. Ó, ziín ARSA ókkol kuwólor Mog Bormát asé, ofadar ókkol ziín Rakhine Brothers buli hoór, ziín asé Mog bagi sáñt dór. Mogóttu dase matá horáile Rohingya Mogóttu fet hoóra buli hoór. Tui tuáñrar Rakhine Brother ókkol asé Arkanor mazé, tuáñrar Rakhine Brother Mogor lacólla buli, morolla buli asé, manúic ar hudún Rohingya asé de ítara añári no farer buli hoór, Arkanor zominor mazé bac uçódde. Í tuáñrar Rakhine Brother or zennot asé uá, Suraiya asé, Suraiya Tuminenga. Ita tuáñra hondi loiyóre deikkó né tuáñra? Eé? Ó Mog bagir asé, ofadar ókkol. Tuáñrar baba zennot Tuminang asé, Suraiya. Ítar ciyara hondi loiyó no dehór. Deér usalo bari maijjé man óiye no dehór ciyara tiyara. Interview de diya. Interview de tuáñrar Rakhine Brother zennot asé, tuáñrar bab, ziín Rohingya Mogor asé, baba asé uá. Suraiya, Suraiya Tuminenga. Ítattu ekka gori fusár gori soó na ze. Ziín Mog bagir dui tulor, Mog bagir dase safai dor. Arkanor zominor mazé dase ata ule kessú no gorer, training no der, training nai, eram nai, cíkkito nai, honó uggwá fuare training no der. Ata ular fisale foijjó, eé, ziín Mog rasta rasta Mog mara dehór tuáñra, ekka Tuminengattú, Suraiyattú ekka fusár gori soó. Ó Rakhine Brother, ziín Mog bagir sáñt dór, ziín Mog bagir ofadar ókkol, ARSA-r godfather ókkol, dana biyari ókkol, nicá biyari ókkol, tabbi ókkol, dalal ókkol, tuáñrar baf uggwá Tuminenga nai uá, Suraiya, ítattu ekka fusár goró. Arkanor hálot hondilla de yián, eé? Rakhine Brother ókkol, tuáñra Rakhine Brother húzun de asé, ARSA loi mukabela fight no gorer, lorai no gorer. Ei ze Tuminenga Suraiya asé, hítattu ekka fusár gori soó. Tuminenga Suraiyattú fusár goille hoi faribá, tuáñrare hóbor hoibó. ARSA ki gorér de yián? Mog bagire, tuáñra Rakhine Brother ziín asé uá Mog bagi, buijjó né? Morolla buli asé, manúic insán añári no farer hoódde, Rohingya añári no farer hoódde. Tuminenga Suraiya zennot tuáñrar baba asé, Tumineng, tuáñrar baba. Ítarattu ekka fusár gori soó, ítattu telifón lombor táibo tuáñrattu. Baba, Arkanor zominor mazé zedún dase añárar bái enekko diba dhaila, ARSA loi fight goríbolla, lorai goríbolla. Ehón hozon baki asé? Ekka fusár gori soó, Suraiya Tuminengattú. Deér usalo bari maijjé man gorí félaiye, ciyara tiyara, sippa hoó siddol gorí félaiye, kuala samsam. Tuáñrar babattú fusár gori soó. Toi tuáñrar babaye, Tuminengaye, Suraiya, íte tuáñrar háibar nam kessú buzái dibou, kessú hoibou. Arkanor mazé hálot zedún, ki hodún morodde yomiya. Mog bagi ókkol, tuáñrar Rakhine Brother ókkol, ARSA ye lorai lorai hodún maredde Arkanor zominor mazé. Hattú hóbor, hattú faiba hóbor né, tuáñrar baba Suraiya asé de Tuminenga, ei ítattu faiba hóbor. Telifón lombor tákile tuáñra dase babattú ekka fusár goró. Cúndor gorí háibar nam buzái dibou tuáñrare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ede social media mazé dóilla bedóilla dase, halare dóla, dólare hala dase, kilip ókkol dase, fúci fúci dase, undur de bila dase, solla gorí dase, fúci fúci gorí hotá ókkol ezzone dhoóñr gorí hoór, arzone cíñai der. Ín buzá no foribó né, hoó no foribó né, añára zani. Buijjó né? Te uçé Mog zin morer, wá, ín hándak mori zagói dé. Buijjó né? Eçé Mog bagir bag hodún nái Arkanor zobinor mazé. Allar de, Allar Rosulor asé, muntu rakir asé, hók jamaat uggwá jamaat nái. Ekhelas niyóte lillah fillah. Arkanor zobinoré asé, mari date hoñri dóri sibi dóri táikki duwa. Islamor bodol loibálla, Arkanor bodol loibálla, zobinor bodol loibálla. Ei ducmonoré mari mari tuáñrar Rakhine brother ókkolore asé, Buddhist koumoré mari mari Islamor zandare garaibálla. Jamaat uggwá nái, e tuáñra baba uggwá nái, wá, tuñí nenga suraiya, Bangali, ítattú ke telu mari fusár gorí só. Tuáñrare cúndor gorí buzái dibo, ek dinor mazé hodún hodún morer dé, ín ítattú tuñí nengattú gona asé. Arkanor zobinor mazé, Mongdu elaka, Mongdu Bucina elakar mazé, Mog bagi hodún diyos, hodún moijjé, ehón ar hodún asé, tuáñra Mog bagir asé, suraiya tuñí nenga ítattú hóbor hoibó tuáñrare. Cúndor gorí buzái dibo tuáñra babaye. Tuáñra baba honnúa? Tuñí nenga. Suraiyari. Añára ítattú, ítare tuñí nenga dó no daki. Ítara izzot óibo. Nam dóri dakile Suraiya, Sura Mog íte. Bangali íte Mog, Mog, Sura Mog. Suraiyari. Buijjó né? Buzí faijjó. Ar no maitto héndilla. Tuáñra ekká Mog bagi, tuáñra Rakhine brother fúañti gila dó no ni? ARSAre maribálla. Ki gorí faijjó? Ó Rakhine brother manúic. ARSAr godfather, dana biyari, nica biyari, gaza biyari. Zana biyari. Mog loiyóre miliyaré ARSAre maribálla gila dó no ni? Hodún moijjíla, hodún mara háiyo, hondilla fiça háila. ARSAr mara héndilla. Mumin ókkolor mara héndilla de. Kiyamot aiyí fán yad tákibo tuáñrattú, ze maincé fiça háiye ri. ARSAr Al Yakinot ze maincé fiça háiye. Bormáye háiye, Bormáye zane. Kiyamot din binna foijjonto asé yad tákibo. Bormáre Arkanor zominor mazé lorai goríbolla bóli ARSAre maribálla hoilé zindigir mazé mot foijjonto no aibó ARSAre maribálla. Kiyólla Bormáye fiça háiye de tolla. Ín ARSAr mara hondilla de hín, mumin ókkolor mara hondilla de hín, Bormáye hoi fare. Étolla bóli Mogore muntu di Bormá dai goi de. Hof fiçar dóra háiye, Moge hof fiça háiye, jumila fiça no hádiri age hof fiça háiye ódde. Bormáye Mogore théli di, ARSAr galot théli di, buijjó, zut mikká zut gorí zatte mane hof fiça diye, ARSA ere asé abar háre dóijje, Mogore dóijje. Moge kiyó dóijje, ARSAre dóijje. Mog loiyaré ARSAre miliyaré argó giyé, ARSAre maribálla. Yá hof fiça háiye. Kunda kunda dai kul no far. Arkanor zomin rasta tuwai no far de. ARSA de Moge rasta tuwai no far de Arkanor zomin dai bolla. ARSA yó háiye fiça, Moge háiye fiça, hof fiçar dóre Bormáye háiye. Tuáñra tin zone zano ARSAr fiça hondilla de yián. Mumin ókkolor mara hondilla de yián, tuáñra beggúne zano yián. Ar zindigit zaiba né? Moge lorai goijjé hár loi? Tuáñra Rakhine brother hoó de, lorai goijjé de hár loi? Ziín Arkanor zobinot táki ere dhoóñr lorai gorer, dhoóñr mizail marer, dhoóñr asé fattór marer, dhoóñr bum marer, Mog Bormar loi lorai gorer hoila dibo, Arkanor zobinottú social media mazé guzorjila de, dhoóñr dhoóñr awaz dila de. Arkanor zobinottú awaz dila de, Mog Bormaye bicí maramari gorer, bicí dhoóñr dhoóñr mizail marer, hoó de dhoóñr dhoóñr hátiyar marer, Mog Bormar loi, héne hoó hoó guzorjila duwa, lar ya hár loi goijjé, asté gorí, Mog bagir Bormar deres fini, deres dila Mog bagir asé, uniform fini asé, tarare cúndor asé, gáñthi gin di di ar zargói. Hín lorai goijjé niki? Ya dekó de hín hakiki lorai ya. Maramari goillé. Ya ziín maramari soler, face to face mukabela soler de hín hakiki lorai, hakiki maramari. Moge hár loi lorai goijjé de. Ziín morera hín hakiki ya. To kile bicí lamba ór marba iyana. ARSAye zaré maijjé, zaré dóijje hítare eri nodibó. Dehón né, Bormaye cúndor gorí 2013-12 cúndor larái goijjíl, muúntu accíl hoó piça hái, daiye duwa zindigir mazé kiyamot din binná dón óibo Arkanor zominor mazé. ARSA loi mukabela goríballa, larái goríballa. Toi ehón dase zin yuniform tikka matá di bazu tazu dase dres tres fini dekór hí Mog ódde de. Buijjó né, hodún Mog bagi banaiyé né, ar hodún dase hókumot banaiyé, Bormar hókumot hoó man duniyai. Rohingya Bormar hókumot hoór. Ere Bormar hókumot zorabar adá cami donai. Ezzon zonai Bormar hókumot, beggún Mog bagi hín. Kessú ikká banai, kessú ikká banai. Ín Rohingya hoó de zin dase Mog bagir. Hé saidottu dase taidde Mog bagi dase, Obadar ase, Mog bagi dase, difa gorer Mog bagi dase, Tumi Nainga dase. Tumi Naingattú bóle matá horaile, zin Rohingya Mog ase, ítarattú bóle dase fet hoóra. Acá gorí bosór kili beci lamba marbá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mazarot goccá no kili lamba óile marbá na.